Ótímabundið verkfall hátt í 2000 félagsmanna Eflingar hjá Reykjavíkurborg hófst í dag og hefur áhrif á bæði skólahald og sorphirðu. Boðað hefur verið til sáttafundar á morgun. Þetta var tæft, segir björgunarsveitamaður sem var meðal þeirra sem komu sjómanni á litlum fiskibáti til bjargar rétt norðan við Voga á Vatnsleysuströnd í nótt. Aðstæður voru með versta móti. Lögreglan hefur kallað eftir gögnum frá Sigursteini Mássyni, fjölmiðlamanni, vegna rannsóknar hans á rúmlega 50 ára gömlu morðmáli. Það var aldrei upplýst en nýjar vísbendingar gætu varpa ljósi á það. Yfir 450 manns í skemmtiferðaskipi Yokohama eru smitaðir af COVID-2019 verunni. Á 400 bandarískir farþegar voru fluttir til Bandaríkjanna í nótt. Skiptaskoðanir eru meðal íbúa á Egilsstöðum nýtt nafn á sameinuðu sveitarfélagi á Austurlandi. Austurbyggð og Múlaþing voru oftast nefnd þegar fréttastofa tók fólk tali í dag. Kosið verður tillögurnar í vor. Gott kvöld, tæplega 2000 starfsmenn Reykjavíkurborgar sem eru í Eflingu hófu ótímabundið verkfall á miðnætti. Verkfallið hefur víðtæk áhrif. Boðað hefur verið til fundar hjá ríkis- og sjásáttasemjara í fyrramálið. 1850 félagsmenn í Eflingu löðinu vinnu á 130 starfstöðum á miðnætti. Áhrif verkfallsins eru mest á leikskóla og matarþjónustu og þreif í grunnskólum og umunarheimilum. Fulltrúar Reykjavíkurborgar funduð í dag með grunnskólastjórum til að röskun á skólastarfi verði sem minnst. Þá hefur verkfalli talsverð áhrif á sorphirðu og aðra umhirðu í borginni. Verkefnastjóri sorphirðu segir hverfi misvel í stakk búin til að bregðast við því að ekki verði hirt sorp. Það sé þegar farið að safnast upp. Það er svolítið mismunandi eftir íbúðarhúsnæðinni í Reykjavík. Sumir hafa meiri rýmt og þola fleiri daga, en svo eru aðrir sem að er ekki mikið rýmt hjá. Og sömuleiðis þeir sem við náðum ekki að hirða hjá núna um helgina, en við vorum að vinna um helgina til þess að hreinsa upp það sem að safnast upp í síðustu viku. En ef þetta fer að dragast á langinn, þá verður íbúðar að vera svolítið duglegur að flokka og skila endurvinnsluefninum á grenndar eða endurvinnslustöðvar. Húsfyllir var á baráttufundi Eflingar í Iðnó í hádeginum. Að loknum fundi fór formaður Eflingar fyrir kröfugöngu yfir í ráðhúsið. Við eigum mjög stóran verkfallssjóð. Hann er það bil 3 miljardar. Þannig að það, auðvitað við skoðum þetta bara þannig út frá einhverjum svona hérna með svona peningagleraugunum. Það náttúrulega gefur augaleið að við getum verið lengi í verkfalli. Af hverju þú mætt hingað í dag? Ég vann í Vesturbæjarskóla í 12 ár en engin breytning. Hvað finnst þér um launin og samninga við ræðina? So low. It's too low. I have fimm krakkar heima. Við erum alltaf umrið laun fyrir allt sem við erum að gera. Þannig að ég bara berjumst áfram. Það er náttúrulega opaslega sorglegt að sjá að þeir vilja ekki mæta okkur. Að allan að koma með mót tilboð til okkar. En bara vonandi að næstu dögum og sem fyrst ég vil komast til barnana. Já, eins og framkom hefur verið boðað til fundar í kjaradeilu Eflingar og Reykjavíkurborgar í fyrramálið. Ekki hefur verið fundað síðan 7. febrúar. En hér hjá mér eru Helgi Grímsson, sviðstjóri skóla og frístundasviðs Reykjavíkurborgar og Regína Ásvarsdóttir, sviðstjóri velferðarþjónustu. Helgi, ef við byrjum á þér, hvaða áhrif hefur verkfallið á leik- og grunnskóla? Það er náttúrulega verkefni hefur áhrif á það sem allra leikskóla í borginni, hvort sem það er þjónustin og deild, matarþjónusta, nú stökustu kemur að restingunni og svo í grunnskólum þá er það mötunarþjónusta og svo resting. Og við formaður Eflingar talaði það að þau séu tilbúin í langt verkfall. Hvar liggja þolmörkin hjá skólunum? Ég myndi segja hjá leikskólum er það nú 1, 2 og 3 hjá fjölskyldunum sjálfum. Eftir sem að verkfallið eru lengra í grunnskólum, þá er það auðvitað snýrað því að hvaða marki við þurfum að loka, hvort það sé skóla sem þurfum að loka hreinlega út af því að það er ekki búið að resta þá. Þannig að það verður mjög mismandi, þar er fjöldin allt frá því að vera hálfstöðugildi í skóla upp í að vera sexstöðugildi, þannig að þetta verður mjög mismandi í grunnskólum. Þeir funduðu með skólastjórum í grunnskólum Reykjavíkurborgar í dag. Hvað fór fram á þeim fundi? Við vorum fyrst og fremst að bera saman hvernig staðan er í skólanum og hver svona möguleg viðbrögð er og leiðbeinum í því skólastjórum hvernig við bregðast við. Við erum búin að ákveða það í það minnsta að við skulum metum aðstæðnir hvernig við erum skóla, það er samstarfi við heilbrigðiseftirlitið, þannig að við reynum að láta foreldra vita hvert horfir bara eins fljótt og auðið er.
Regína, nú verkfallið hefur þegar haft talsverð áhrif á velferðarþjónustuna, umönnunar heimili og annað slíkt. Hafið þið áhyggjur af afleiðingum verkfallsins ef ekki næst laust brólega? Já, við höfum miklar áhyggjur af verkfallinu og við höfum auðvitað fengið undanþágur vegna svona alvarlegustu og viðkvæmustu þjónustunar. En eftir sitja á annað þúsund heimili og einstaklingar sem eru ekki að fá þrif, eldri borgarar, fatlaðir einstaklingar og ekki að fá svona þessa hefðbundnu baðþjónustu, þannig að við vissulega vonumst til þess að samningar náist sem fyrst. Takk fyrir þetta Helgi og Regína og við skulum segja gott hérna frá skrifstofum Reykjavíkurborgar í Borgartúni. Já, takk fyrir það. Litlu munið að illa færi þegar að fiskibáturinn Tóki misti vélarafn norðan við Voga og Vatnsleysuströnd í nótt. Tugir björgunarsveitamanna af Reykjanesskaga og höfuðborgarsvæðinu tóku þátt í björgunaraðgerðum. Einn þeirra segir veður hafi verið svo slæmt að ekki hefði verið farið út nema mannslíf hefði verið í húfi. Neyðarkall frá bátnum barst rétt fyrir miðnætti en hálftíma síðar voru þrír menn frá björgunarsveitinni Þorbirni komnir út úr höfninni í Vogum á björgunarbát. Aðstæður voru með versta móti. Og það er sem sagt norðanátt, 20 metrar og það er ekki áttir sem hún vilt vera vélavana hann á þessu stað. Þannig að hann átti ekki dætti nema að hafa bara reka upp í grjóti og hann ekki fengið aðstoð. Og það er eitthvað sem allir sjómenn eru hræddir við. Þegar komið var að bátnum var ljóst að kalla þyrfti út meiri aðstoð til að ná honum í höfn. Sjómaðurinn var orðinn örmagna og því ákvað björgunarsveitin að senda mann um borð til að aðstoða hann. Togarinn Sóley Sigurjón svaraði kallinu og tókst að koma taug milli báta en vegna gríðarlega erfiðra aðstæðna slitnaði hún tvisvar. Við vorum bara stutt frá landi og það er hamravegur þarna, Stapabjargi. Það er þarna við hliðina okkur og það var bara næsta stopp ef það ekki gengið upp. Við vorum komnir ansikurund þegar að náðist að tengja hann við togarann og hérna, þetta voru ekkit margar mínútur sem við höfum til þess að tengja það saman. Sko. Þannig að já, þetta var tæft. Báturinn, Tóki ST-100, var komin í höfn í Hafnarfirði 6:30 í morgun. Baldvin Reyr Gunnarsson, sjómaðurinn á Tóka, treysti sér ekki í viðtal en sagði í samtali við fréttastofu að björgunarfólk hefði unnið þrekvirki. Hann vill koma á framfæri þakklæti til björgunarsveitanna og áhafnarinnar á Sóleyju Sigurjóns. Þá skipti sköpum að björgunarsveitamennirnir sem fóru út á björgunarbátnum voru vanir til sjós. Já, við getum orðað að þannig að við höfum aldrei farið í þessar aðstæður og gert þetta sem við gerðum nema mannslíf hefur verið í húfi. Þannig að það mætti mikið á. 14 bandaríkjamenn sem voru smitaðir á COVID-19 verunni eru meðal 350 farþegar sem voru fluttir til bandaríkjanna frá skemmtiferðarskipi í Japan. Kínverjar segja að nýjum smitum fari fækkandi. Íbúar Hubei hérans og þar sem flest tilfelli hafa greinst fá nánast ekkert að fara út úr húsi. Kínversk heilbrigðisyfirvöld greindu frá því í morgun að ríflega 2000 ný tilfelli hefðu greinst í gær og 105 látist. Alls var ríflega 70.500 smitast í meginlandi Kína og 1770 látist. Xinzeng siwang bingli 5 li. Zhongzheng bingli jianshao 29 li. Xinzeng quezhen bingli zongshu yi lianxu 13 tian xiajiang. Xinzeng siwang bingli shu yizhi baoshi zai jiaodi shuiping. Íbúum Hubei hérast þar sem langflestir hafa smitast hefur verið skipað að halda sig heima nema í neyðartilvikum. Aðeins einn á hverju heimili má fara út á 3 daga fresti til að kaupa nauðsynjar. Að Kína frátöldu er skemmtiferðaskipið Diamond Princess í Yokohama í Japans á staður sem flestir eru smitaðir, en þar hafa farþegar dúsað í 12 daga. 454 farþegar hafa greinst með veiruna. We've been gotten outdoors and communicated with other people. We just wait out the 14 days and just sit the balcony for a little bit and come back in. 340 bandarískir ferðamenn fengu loks að yfirgefa skipið í gær. Good, welcome aboard. Thank you. Sorry for the delay. 40 bandaríkjamenn sem höfðu greinst með veiruna urðu eftir í skemmtiferðaskipinu. 2 flugvélar voru notaðar, önnur fór til Kaliforníu og hin til Texas. Áður en vélarnar lögðu af stað fengu bandarísk heilbrigðisyfirvöld þær fregnir að 14 þeirra sem höfðu yfirgefið skipið væru smitaðir. Ákveðið var að leyfa þeim engu að síður að fara en skilja þá frá öðrum farþegum. Allir þeir sem fóru verða settir í sóttkví í herstöðum í 2 vikur til viðbótar.
Yfirvöld fleiri landa eins og Hong Kong, Ítalíu, Ísrael og Þýskalands undirbúa brottflutning farþega frá skemmtiferðaskipinu. Utan Kína eru tilfellin rúmlega 500 í 24 löndum að meðtöldum þeim á skemmtiferðaskipinu. Það ekki nóg til að telja þetta heimsfaraldur. Hallgrímur, alþjóða heilbrigðisstofnunin vill ekki skilgreina sem heimsfaraldur. Hvað sögum þetta? Ja, skýringin sem þeir gáfu á blaðamannafundi í dag væri að ástandið bara hreinlega ekki það slæmt. Þó tilfellin sé orðin fleiri en í haflveirunni sem menn vitna nú oft til og geisaði hérna í upphafi aldarinnar, þá dánartíðnin mun læri á þessari veiru en sem komið í það minnst aðeins 2%. Og þar að auki eru tilfellin enn frekar fá utan Kína og 80% þeirra sem smitast af veirunni fá bara vægeinkenni. Þannig að því að heilbrigðisstofnunin vill einfaldlega ekki skapa óþarfa ótta með því að lýsa yfir heimsfaraldri. Einhvað síður er verið að huga að það gerðum hér á landi? Jú, það er verið að skoða hvort hægt sé að takmarka komur ferðamanna frá stöðum þar sem veiran geisar og þar náttúrulega fyrst og fremst verið að vísa til Kína eins og staðan núna. Hingað til hefur það verið talið illmögulegt því að það náttúrulega ekkert beint flug hingað frá Kína. En það hafa nokkur önnur lönd beitt þessum takmarkunum, til dæmis Bandaríkin og Ástralía, en það hefur ekkert Evrópuland gert það ennþá. Takk fyrir komuna og það upplýsa okkur þetta, Hallgrímur. Sakbending sem Sigursteinn Másson gerði með ráðleggingum lögreglunar hefur bent á Karlmann sem gæti hafa tengst morðinu á Gunnari Tryggvasinni leigubílstjóra árið 1968. Karl Steinar Valsson, yfirlögregluþjónn, hefur óskað eftir gögnum frá Sigursteini til þess að kanna hvort tilefni sé til þess að opna rannsók málsins á ný. Morðið á Gunnari Tryggvasinni var aldrei upplýst. Hann var skotinn í hnakkan og morðvopnið fannst ekki fyrir 14 mánuðum síðar í bifreið manns sem var ákærður en sýknaður. Sá hafði stólið byssunni áður en morðið var framið og hélt við fram að byssunni hefði verið stólið frá sér og komið aftur fyrir í bílnum. Ekki þóttu nægileg sönnunargögn til að sakfella hann. Valgeir Skagfjörð og hálfsystir hans, Sigurbjörg Steindórsdóttir, greindu frá því í fréttaaukanum árið 2009 að ókunnugur maður hefði ógnað þeim rúmu ári eftir morðið með eins byssu og notuð var við morðið á Gunnari. Þau vissu hins vegar aldrei hver maðurinn var, þótt hann hefði kynnt sig með nafninu Þráin. Sigursteinn Másson, fjölmiðlamaður, ákvað að rannsaka hver þessi Þráin gæti verið og bauð þeim systkinum í sakbendingu. Valgeir benti nokkuð afdráttarlaust á tiltekna mynd, systir hans á aðra, en þó einnig á sömu mynd og Valgeir. Maðurinn var Þráin Hleinar Kristjánsson sem lést árið 2018. Hann var sakfelldur fyrir hrottalegt morð á nágranna sínum á Hverfisgötu 9 árum eftir að Gunnar Tryggvason var myrtur. Sigursteinn tekur skýrt fram að hann sé ekki að fullyrða að Þráin hafi myrt Gunnar en segir að það séu ákveðin líkindi með morðunum tveimur. Þau hafi verið fullkomlega tilefnislaus. Það sem að nágranninn gerir að hann storkar, ögrar Þráni sem að virðist hafa valdið því að Þráin með einhverjum hætti snappar og sem sagt tekur hann bara af lífi. Þetta var bara aftaka þannig sem hann gekk bara mjög ákveðið til verks og síðan tiltölulega yfirvegaður í framhaldinu. Það vekur líka athygli. Þannig að geðlæknismatið og þessi atburðarás á Hverfisgötunni þarna 1979 og auðvitað náttúrulega þetta fornafn svona vakti mig til umhugsunar nú þegar að Valgeir Skagfjörð hefur staðfest að þetta sé maðurinn sem að koma og ógnaði sískjörnunum. Þá eru þetta ný staða upp í málinu. Ég get staðfest að við höfum kallað eftir því að fá öll þau gögn sem eru til í þessu máli og það sem að við teljum tilefni til þess að við förum að stað með svona frum athugun á því hvort tilefni sé til þess að hefja rannsókna nýju. Nánar við fjallaðum þetta máli í Kastljósi í kvöld. Fárviðri sem að gekk yfir landið á föstudag olli gífurlegu tjóni á mannvirkjum, ökutækjum og íbúðarhúsum. Tjón Landsnets mun minna enn í óveðrunni í desember. Tryggingafélög hafa tekið á móti holskeflu tjónatilkynninga. Mest var tjónið á Reykjanesskaga, Suðurlandi og Vesturlandi. Í Reykjanesbæ flettist malbik af Ægisgötu þegar grjót úr sjóvarnargarði fauk upp og gríðarstórir hnullungar gengu á land. Helgina komu enn frekari skemmdir í ljós á sjóvörnum, göngustígum og lýsingu við sjóinn.
Vestmanneyingar urðu líka fyrir miklu tjóni en báturinn Blátindur sökk meðal annars í höfninni. Flestar tjónatilkynningar eru vegna fasteigna, til dæmis fokinna þaka, þakskífa og klæðninga. Margar eru vegna brotinna rúða, skemmda á ökutækjum og hjólhýsa sem fuku og eyðilögðust. Margir sumarhúsaeigendur urðu fyrir miklu tjóni og dæmi eru að bústaðir hafi hreinlega fokið af stoðunum. 12 staurar Landsnets brotnuðu við Hvolsvöll en ollu þó engu rafmagnsleysi. Landsnet segir þetta ekkert í líkingu við tjónið í desember en þá brotnuðu yfir 100 staurar, flestir á Norðurlandi. Óveðrið ollu þó víðtæku rafmagnsleysi á landinu og ljóst að tjón Rarik töluvert. En standa yfir viðgerðir við Mýrarlínu og Álmu en viðgerðir í Mýrdal eru ekki hafnar. Sex slösuðust í hörðum árekstri tveggja fólksbíla á þjóðvegi 1 við Stóru Gilja og í Austur Húnavatnssýslu á þriðja tímanum í dag. Fólkið var allt flutt á Heilbrigðisstofnun Norðurlands til aðhlynningar. Þaðan voru þrír fluttir með þyrlu Landhelgisgæslunnar á Landspítalann í Reykjavík. Þjóðveginum var lokað í tvær klukkustundir vegna slyssins. Bílarnir sem komu hvor úr sinni áttir báðir ónýtir. Hálka var á veginum og krapi í vegköntum. Yfir 300 flóðaviðvaranir eru í gildi í Bretlandi í dag, flætt hefur í mörgum bæjum á sunnanverðu Englandi og í Wales. Mannlaust flutningaskip strandað á Írlandi vegna stormsins. Það byrjaði að flæða í nokkrum bæjum í Bretlandi í gær þegar stormurinn Denny reið yfir. Wales og Suður England hafa orðið verst úti. Í Hereford þurfti í dag að nota gúmmíbáta til að koma í íbúum í Öruggahöfn en það flæddi þar í hús. Það ljóst að viðvörunarskiltið ýtti ekki flóðahættuna á veginum. Mikla skemmdir hafa einnig orðið í Wales eins og sést meðal annars á þessu húsi í Merthyr sem nálægt því að falla í beljandi ána. Í Tenbury urðu fjölmargar verslanir fyrir skemmdum. Since 2007 we didn't think we were going to see that again but here we are 13 years later and it's back again unfortunately. Þyrla þurfti að sækja mann í hjólhýsi í Krikkovel eftir að það varð gegnsósa af vatni. Þá var stormurinn talinn hafa valdið því að flutningaskipið í Alta, sem hefur velst mannlaust á Atlantshafi frá því að það bilaði í september 2018, strandaði í Cork á Írlandi. Búist þær við áframhaldandi flóðum á morgun. 300 manns komu saman í Hörpu í Reykjavík í dag til að taka þátt í danssamkomunni Milljarður rís og sýna þannig þolendum kynbundis ofbeldis samstöðu. Viðburðurinn fór fram samtímis á 6 öðrum stöðum á landinu þar á meðal í Grindavík, Reykjanesbæ, á Hólmavík og Egilsstöðum. Sólborg Guðbrandsdóttir aðgerðarsinni var heiðursgestur í Hörpu og hélt hvatningaræðu. Úrvalslið íslenskra tónlistar kvenna sá að halda upp í stemmingunni. Vegfarendur sem fréttastofa tók tali á Egilsstöðum í dag vildu Austurbyggð eða Byggðir, Múlaþing eða Þinghá sem nýtt nafn sameinaðs sveitarfélags. Upphaflega komu fram yfir 60 tillögur nafn á nýju sveitarfélagi sem varð til við sameiningu Borgarfjarðar eystra, Djúpavogs, Fljótsdalshéraðs og Seyðisfjarðar. Nú búið að velja 17 hugsanleg nöfn og senda örnefnanefnd til umsagnar. Nöfnin sem koma til greina eru Austurbyggð, Byggðir, Þing eða Þinghá, Drekabyggð, Byggðir, Þing eða Þinghá sem er vísun í landvætti Austurlands, Eystra Þing, Eystri Byggð, Byggðir eða Þinghá, Múlabyggð, Byggðir, Þing eða Þinghá sem er vísun í fjallið Þingmúla í Skriðdal sem nefndin telur miðpunkt nýs sveitarfélags. Síðasta tillagan sveitarfélagið Austri sem er vísun í höfuðáttina og dverginn Austra í norrænni goðafræði. Íbúar geta kosið 3 til 5 tillögur samhliða sveitarstjórnarkosningum í apríl og niðurstaðan verður ráðgefandi fyrir nýja sveitarstjórn. En hvaða nafn vilja íbúarnir? Það eitthvað Múla, en ég held að sé Múlaþing eða eitthvað þess áttar. Heldur að allir verði sáttir við það? Já, þetta eru múlar allt svæðið og ég held að það sé skást. Mér finnst svona dreka hugmyndin líka svolítið skemmtileg. Að kenna okkur við drekan, landvættin, drekan okkar. Best leist mér á austur hérað, en það dætt út. Ekki austurbyggð bara, er það ekki ágætt? Austurbyggð, mér líst til það. Ég held að ég standi með því. Af hverju? Vist bara flott fara vel í munni. Ég neyjist allt við að múla þinghánni. Það sé frekar bara múla þing sem við erum í sáttum. En verður einhvern tímann allir ánægðir með þetta? Nei, aldrei. Komum varla til. Nei, en þetta venst alltaf hvað sem það er.
Veðurspá Sigurðar Jónsson veðurfræðings, norðaustan kaldi eða stinningskaldi norðvestan til í fyrramálið, annars hæg breytileg átt. Lítilsháttar snjóél norðan og norðaustan til en yfirleitt þurrt sunnan heiða. Snýst í suðlæga átt þegar líður á daginn með éljum landi sunnan og vestanvert en styttir upp og léttir til fyrir norðan. Frostlaust við ströndina sunnan og vestanlands en annars vægt frost. Sigurður fer svo auðvitað nánar inn í þetta að loknum íþróttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Áætla að það kosti 64 milljónir að gera Laugardalsvöll leikfarinn fyrir leikinn gegn Rúmeníu 27. mars. Martin Hermansson var stigahæstur þegar lið hans Alba Berlin var þýskur bikarmeistari í gærkvöld. Og stjörnuleikur NBA deildarinnar fór fram í nótt þar sem allar helstu stjörnur deildarinnar létu ljós sitt skína. Helstu atriðin. Ótímabundið verkfall í hátt í 2000 félagsmanna Eflingar hjá Reykjavíkurborg hófst í dag og hefur áhrif á bæði skólahald og sorphirðu. Boðað hefur verið til sáttafundar á morgun. Þetta var tæft, segir björgunarsveitamaður sem var meðal þeirra sem komu sjómanni á litlum fiskibáti til bjargar rétt norðan við Voga á Vatnsleysuströnd í nótt. Aðstæður voru með versta móti. Lögreglan hefur kallað eftir gögnum frá Sigursteini Másinni fjölmiðlamanni vegna rannsóknar hans á rúmlega 50 ára gömlu morðmáli. Það var aldrei upplýst en nýjar vísbendingar gætu varpa ljósi á það. Yfir 450 manns í skemmtiferðaskipi í Yokohama eru smitaðir af COVID-19 veirunni. Á 400 bandaríski farþegar voru fluttir til Bandaríkjanna í nótt. Þessum fréttatíma er að ljúka. Við verðum næst með sjónvarpsfréttir klukkan 10 í kvöld og þær flytur Rakel Þorbergsdóttir. Á sama tíma segir Magnús Geir Eyjálsson fréttir í útvarpi. Nýjar fréttir er alltaf að finna og allan sólarhringinn á rúv.is verði sæl. Á rúf í kvöld. Mitt Kongó er heimildarmynd frá BBC þar sem tökumaður fer til heimalandsins Kongó og áhorfendur fá að kynnast stórkostlegri náttúru og dýralífi. Lögfræðingurinn er dönsk-sænsk spennuþáttaröð lögfræðing sem missti foreldra sína sem barn og kemst að því að það gerðist með saknæmum hætti. Frönsk listasaga er heimildarþáttaröð í þremur hlutum frá BBC þar sem listfræðingur leiðir áhorfendur í gegnum franska listasögu. Íslenska karlalandsliði körfubolta hefur leik í forkeppni HM 2023 og mætir Kosovo í fyrsta leiksínum, 5. daginn 20. febrúar. Leikurum verður sýndur í beinni útsendingu á RÚV 2 klukkan 10 mínútur í 7. Kosovo Ísland á RÚV 2. Lengjan.